Koj na, koj saib cov me nyuam nuav, mej txhob moog qhov twg kawg le nawb. Ca kuv hab peb cov txiv neej peb moog saib peg ncauj kev seb puas yuav hlav tau. Yog peb moog saib yog tas hlav tau kuv mam lug coj mej mas peb mam moog nawb. Ua le los mas koj txiv, kuv mam saib wb cov me nyuam, koj kav tsij moog saib peg hauv ntej seb zoo le caag ces koj lug coj peb le moog os. Nuj Qas ib tug me nyuam has tas, Kuv na, kuv dlim quav le os. Ab, ua caag koj tseem dlim quav hab na? Nkauj Nyag, koj pab saib kuv cov me nyuam ntawm nuav, kuv coj kuv tug me tub moog tso quav rua. Ua le hov los mas, Nkauj Nyag tuav Nuj Qas cov me nyuam nyob rua hov. Nuj Qas tug nam luj uas yog Maiv Lis tuav nwg tug me tub teg ob tug moog tso quav nyob rua saab tom ntej. Maiv Lis moog tsuj raug ib lub me, tawg nrov poog, nqaj ces yaa taag twb tsi pum ib qho, khaws ua dlaab muag le os puab. Thaum lub sij hawm foob pob nrov poog ces Nuj Qas puab dlha zus zawg rov qaab lug peg nuav. Koj na, koj na, foob pob tawg qhov twg saib cov me nyuam mas. Tsam nyab laj tuaj na. Nuj Qas lug txug ua caag tsi pum Nuj Qas tug quas puj lawm. Puab mam has zus zog tas Nuj Qas tug quas puj coj Nuj Qas tug me tub moog tso quav. Nuj Qas dlha ib sab ntwg rua sab ntsaag ces twb tsi tshuav ib yaam dlaab tsi ua dlaab muag nyob saib kawg le, quaj zaum ntua rua huv aav xwb. Cas wb pum koj cov me nyuam, wb nrug puab moog Nuj Qas, koj tsi txhob quaj. Ob tug ces nim sib qawg quaj sib qawg quaj, mob mob Nuj Qas sab kawg puab. Puab lug tau ob peb nub ces Nuj Qas nim quaj, lub qhov muag twb tsi tseg ib zag tas tsi muaj kua muag ntub ntsw ntsuav xwb. Ze ze zog lawm, tshuav me miv ces txug rua saab Thaib nyob rua tim ntug dlej, puab yuav hlav dlej thaum hmo ntuj es nyab laj txhaj le tsi pum. Nkauj Nyag, tam sim nuav tsaus ntuj lawm es koj nyob nuav, koj zuv kuv ib co me nyuam, kuv coj ob peb tug hlav dlej ua ntej, rua qhov mej coob coob ces kuv ib leeg pum tsi taag. Ua le hov kuv mam le saib, koj tsi txhob txhawj, koj kav tsij coj ib co me nyuam moog ua ntej hlav dlej. Nkauj Nyag nyob, ua caag Nkauj Nyag hnov ib lub suab quaj, quaj quaj tas tsi muaj tub tsi muaj kiv, me tub Pob Tsuas hab me ntxhais Nkauj Nyag, meb yog ob tug hlub ces koj txiv coj puab ib co hlav dlej lawm. Meb nyob nuav saib me ab es kuv moog saib seb leej twg pheej seev seev nyob rua tod quaj quaj es kuv moog xauj seb yog leej twg os. Ua caag os, yog Nkauj Nyag nam puj hab txiv yawm os ntuj. Nkauj Nyag pum dheev ces sab sab phem rua Nkauj Nyag los nim yog nam yog txiv, Nkauj Nyag nim has tas, Nam hab txiv, ua caag meb lug pw txom nyem ua luaj ntawm nuav? Ces ob tug twb qheb muag tsi tau lug saib Nkauj Nyag, ob tug nim has tas, Koj yog leej twg na? Ua cas koj hu wb hu niam thiab txiv no? Kuv na, kuv yog meb tug nyab hlub tshaj tsim meej os. Kuv nam kuv txiv, ua cas meb txom nyem ua luaj nuav? Tshaj tsim meej meb lug le caag? Koj txiv ces twb nim qhuav tu siav puag ta ub lawm os me nyab. Niag rov tom tub tshaj tsim meej thiab niag rov tom nyab yau nkawd tsis hlub koj txiv wb. Los txog ntawm no lawv muab koj txiv wb tso pov tseg, lawv hais tias lawv yuav rov qab tuaj tos wb, lawv tsis tuaj tos wb lawm me nyab hlob. Koj los txog koj ces coj kuv nrog koj mus. Kuv nam, tsis txhob quaj. Nkauj Nyag ces nim muab nwg puag rau Nkauj Nyag lub xub ndlag. Nwg twb tsis muaj zug noj mov lawm es Nkauj Nyag nim ntsaws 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 mov rau qhov ncauj hliv dlej rau haus. Nuj Qas lug txug ces Nuj Qas cov me nyuam mam coj Nuj Qas lug nrhav Nkauj Nyag tau. Nkauj Nyag, koj lug nyob dlaab tsi ntawm ko na? Tsuag tsuag, tam sim nuav kag kag peb moog tam sim nuav, lub sij hawm nuav nyab laj haj le tsis saib. Nuj Qas, paab kuv nam puj hab. Kuv yeej paub tas yog koj nam puj koj lub hlub los mas, tab sis peb yuav moog tam sim nuav lawm na. Yog koj tseem tog ib plag lig zaug nuav tib neeg hla dlej coob coob ces nyab laj xuas phom tua ces peb tuag taag li los mas Nkauj Nyag, moog tam sim nuav. Tus kuv nyiam nyiam tsis hlub kuv me nyab. Tus kuv xav hais tias pab tsis tau kuv ib yam dab tsi yuav yog tus los plhws kuv lub taub hau rau thaum kuv yuav tuag. Me nyab, thov koj zam txim rau kuv. ntshe yog kuv phem phem, ua phem phem rau koj es lub ntuj thiaj li muab kuv npam, kuv txoj sia thiaj tsis tu, thiaj li los ntsib koj rau qhov no kom koj zam txim rau kuv ces ntshe kuv thiaj li yuav mus lawm ntsiag to me nyab. Koj mam li mus qhia rau neeg ntiaj teb paub hais tias kom lawv hlub tus neeg uas lawv tsis nyiam, es tsis txhob ntxub ntxub lawm no. Koj txhob quaj, kuv yeej zam txim rau koj. Nuj Qam txhaj le lug rub Nkauj Nyag sab tes, puab txhaj le hlav nqi mus rau sab Thaib. Thaum mus txug rau sab Thaib ces Nkauj Nyag hab Nuj Qam ob tug txhaj le mus ua neej nyob luag quas ntxhi xwm teb xwm chaw. Es Nkauj Nyag nws ua ib leej nas sab zoo sab dlaav, hlub Maiv Lis cov me nyuam cuag yog Nkauj Nyag yug. Nyob le ntawm Tsaab Tsis Meej hab Tsaab Tsis Meej tug nam yau ob tug ces Nkauj Nyag twb nug moo tsis txug le lawm os. Xyov tuag los caj, xyov mus nyob rau qhov twg lawm. Nkauj Nyag hab Nuj Qam zaj neej neeg dlaab neeg cas zoo hlub muab xaus le nuav xwb. Ua tsaug ntau ntau rau mej txhua leej txhua tug.